Malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre, ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu yathu yoyamba sabata ino ya Kwagwanji, nthawi yofunika kwambiri imeneyi imene timabwera pano ndikukufotokozerani zimene zachitika ku Malawi. Timayankha funso limodzi, funso lake lakuti kwagwanji, ndiye timakuwuzani zimene zatigwera kuno. Ndiye chiponyereni voti pa 23 paja, koma ndiye nkhani zosatha kulikonse kumene mukutionera. Ena mukutionera kudzera pa Facebook in Malawi and around the world. Ndife okondwa kwambiri kukhala nanu this week mpulogalamu imeneyi ya Kwagwanji. Ndiwalandire akula aponjewa ndi anzanga, singakane, makhala nawo bwino pamudzi pano. Ali ndi zofoka zawo, koma aliyense sikuti amakhala wabwino nthawi zonse. Awa ndi bambo Ali Ponje, ndi akulu ampingo aku Machinjiri CCAP. Kodi Machinjiri CCAP? Kolokoti. Nkolokoti CCAP. Kodi Eh. kodi uje samasintha? Kusintha cha? Kuti chaka chikatha kusankha ena. Ukulu wa mpingo? Eh? Yeah, pamatenga chaka, ungompereka chaka chimodzi. Oh. Pamatenga beka nthawi zaka 4. Oh. Komanso kusinthakotu sikuti amangoti kusintha ende muli democracy mu church, koma Eh. ngati mwachita bwino, Eh. amati pitirizani ntchito ya Ambuye. Oh. Ndi mmanganira chani kuchachi? Aa, akulu ampingo zaka Eh, mwina za chinyamata. Ifa sangakuyikeni kuti mudzilangiza amabanja ena ngasinu banja mulibe, ndiye sizingatheke kuti uje mulangize. Kodi Mulangize. Inuyo zoti banja kulibe, munamva kwanda? Ah, ndikudziwa ngasi amayika pa ujeni, pa notice board ipo. Maukwati wasi. Mwina ndiloti lidachoka patali, lidachoka nalo mulilongwe. Oh, chabwino, eh. Koma ayi, izi zikukonzedwa zinthu. Ndikudziwa. Ah, ndikudziwa. Zikukonzedwa ndi zinthu. mmene boma la sinthamo azambiri zi Zinthu. Ndikudya katatu. Kudya katatu. Ndikudya katatu, ayi be basi. Posachedwa apa tikonza, koma tikukula. Ayi, ndikuonanso. Umafika pena poti basi you can't run away from it. Ezona, It ezona. becomes part of your life. No, having been with you all these years, I can also see some sense of growth. Kuti munthu munthu akukula, maturity. Ndathokoza, Munthu akukula. ndathokoza. Ndiye amenewa ndi agulu pa aponje. Ndikulandi kuti pachinayi munapita kuti? Pachinayi ndina Pachinayi munangosowa. Ndifuna ndingogwirira Anthu yang'ana mkolido, kodi konje ali kuti? Ndi mkonzi. Uthenga ndinapereka. Uthenga munapereka? Ndinapereka kuti koma leroli ndimaganiza kuti mukhale ndi langwani still dark. Langwani. Langwani, mukhale ndi langwani ne ndithamange ziwiri zitatu, koma sizinatheka basi. Ayi, zinatheka. Langwaniso timakhala naye bwino. Eh. Langwani timakhala naye bwino. Langotalika, koma timakhala naye bwino. Tsono kutalika kukhala ngati vuto bwa. Langwani timakhala naye bwino. Steve Dark. Still Dark. Iya, ya akuluakulu amukhotakota timakhala nawo bwino. Koma kuti nakasine ndinakuzolowera. Kwambiri. Because having done this program for a long time, basi umazolowera kuti Umazolowera munthu. Ndi apo nje ndi osatsanzikanso. Kodi apanga bwanji? Koma ndikulandireni kwambiri. Zikomo kwambiri. Weekend inali bwanji? Ayi, inali bwino. Inali bwino, zomwe zongoti panopa amene sindidziwika muliso pa Facebook, amene timalowa pa Facebook umangoona iyayi kuli izi, kuli izi, anthu iyayi kwatuluka iza, president ayankhula izi, kuba ndalama, kuopsa kuja. Ndi nkhani zimene like you've said kuti chiponyereni voti, kukutuluka nkhani zoti pena ukamakhala kumati kumalawi konku. Alarming revelations. Alarming revelations. Kumati akuluakulu, kumalawi konkuno izizi zimachitika kwathu konkuno? Ndalama zimabedwa chonchi? Kodi anthu ife tinayi ndi ndalama zochuluka chonchi? What chinthu china chimene chimandikhudza kwambiri pa nkhani ya ndalama, kuti kudali phwando la akakowa, chifukwa takuti kudali phwando osati. China chimene chimandikhudza kwambiri ndi mmene amapatsirana ntchito m'maparastatal ndi mbomamo, kumangogawana. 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 Amangoyang'ana kuti kodi aponje nda mtundu wathu, eya kapena ayi, tapatse ntchito. Kodi aponje amasapota chipani chanji? Tapatse ntchito. Kodi aponje ndi m'bale wawo wandani? Tapatse ntchito. So basic requirements kuti munthu alembedwe ntchito An sizimatsatidwa. email came through in my inbox this week imene wina ananena kuti mkulu wina ndithu wa ku chipani cha DPP adapatsidwa ntchito. Amatchula kwa ADMARC. Adangopita masiku 2 kuntchito, kupita masiku 2. Ndalama kumalowa. Ndalama kumalowa. All what he was doing ndikuchita ntchito za chipani. Can you imagine? Kuli anthu oti Pamene uli anyamata aphunzira bwino, ena mu polytechnic mu, ena mu Chancellor College mu. Brian, Eh? chimene chili chopweteka kwambiri nchoti anthu amene ali ndi kuthekera, anthu amene ali ndi ma qualifications, anthu amene sukulu yawo achita bwino, oti akhoza kulembedwa ntchito ngati zimenezo, zimapezeka kuti sakulembedwa foti malo amenewo mwapitamo anthu achipani. Makadeti. Mwapitamo makadeti. Chichewa chake amati makadeti. Eh, ati makadeti. Komanso And for your information, anali akuti ozunguza kwambiri. Kwambiri. Iya. Makadeti. Ali pa parastatal pajatu amalamulo atolopena CEO uja. CEO failing to breathe, kukanika kupuma CEO. Kufuna zinthu, chinanso chimene akufuna iwo chimatheka, ka afuna galimoto, afuna kuthira mafuta, even zoti zoti sima requirement. Ku Lilongwe Water Board kudala anzanga a Afonso Chikuni, kukanika kupuma munthu, kukanika kupuma, makadeti atamgwira pakhosi. Atamkwira pakhosi, akuti amangobwetsa pena ma contract Can you kuti imagine? chitani izi. Can you imagine? Akafuna kupanga, iyayi, izi zisatheke, iyayi, ndekuti tikunenera, usamaone ngati udindo Munthu umenewo. kukanika kupuma, ndi tiwana tiwana tene tochokera ku Kodi chipani. Saija anafika powanenera Chikuni atalemba anzanga Prince Henderson ntchito, akuti alemba munthu oti si wathu, amati mperezi, akuti alemba oti si wathu. Nthawi imene amapanga security a Prince, atajambulitsa chithunzi ndi Achilima, ati ameneyo si wathu, adamulemba ndithu. He went through ma interviews bwinobwino. Mpaka kalata upatsidwa. Kupatsidwa kalata bwinobwino, kudzayipanga withdraw, nkhani yake akuti ayo si wathu. Ndawo zilai kuti tikupanga create dziko lanja akuluakulu. Ndimene ndikunenamo kuti the whole CEO, a very good man, Afonso Chikuni, very good man and a very good CEO. Lilongwe Water Board was ticking. Idayamba kuyenda. Of course nawonso anali ndi mavuto awo, koma kuyang'ana on average imene zinthu zimayendera, nkhani za madzi. Munthu sukhalira zona. Koma you could see kuti zinthu zikuyenda. Koma basi munthu kuntumizira makadeti kumene kuja, munthu kukanika opuma, mpaka kumchotsa kuti ali kuti pano. Anayika ku Ministry of Agriculture. Ndikukhulupirira kuti ali kumeneko. Ah, chabwino. Koma like you've said, sizimakhala bwino kuti anthu amene ali ndi mphamvu zoti akhoza kusintha zinthu kuwafinya anthu kumakanika kugwira ntchito. No, what we are saying is nkunena kuti ntchito zimene ena able people amene ali ndi kuthekera kugwira ntchito akadagwira, koma kumangopatsa. An example ndimene ndakuwuzaniyo, munthu akuti adakangochita report 2 days. Kodi kuli anthutu Komatu kumalandira mswahala every month. Kuli anthu Ena kuli anthu oti information inanso ikutipeza, kuli anthu ena oti ati ma internship omwewa, munthu upezeka kuti intern itu kumazunguza pa company tu, intern weniweni, intern woti munthu Ansatero. walembedwa kuti aphunzire, ati mpaka ati abale ake kulowerera intern, mpaka kumazunguza, chimene akufuna iye kumatheka ndithu, olo kufika poti aine panopa sindikufuna ndigwire ntchito, ndiponye ndikwakuti kutheka ndithu. So dziko tinalitenga kungokhala ngati kuti ndi kamtundu ke kagulu kena kayi ngati criminal gang. Mmene tinkanena kuti dziko asamadyere anthu ochepa, anthu ankaona ngati ife mitu yathu njozunguza. Ayi ndithu, antinanena kuti izizi zikuchitikazi, mwina ife zimene tikumanena panopa zoti anthu ena kuchita izi ndi zochepa, idzafika nthawi yoti kudzaululika zinthu sizi, kudzaululika zinthu zonse, zidzabwera poyera, Malawi adzadziwa zoti cheniche chimene chimachitika ndi chiti. In fact zizi, Brian, tinene pano kuti kukamba kuti sikuti tikudana ndi munthu, nkhani yakenso ndiyotinso uthengaso kwambiri mwina sukupitanso kwa amene adalakwitsa kwambiri aja, ukupitano kwa amene alipo panopa, kuti zimene anzawo aja adachita zabwera poyerazi, iwo azipange avoid. Malawiyo akhale okomera tonse, pasakukhala kamtundu kena kuti basi kupanga control zinthu, ma contracts mbomamo. Anthu serious ati kumapita ngati ku ESCOM kuja, kupititsa ndithu contract, zinthu zoti ene ake sanaziyitanitse, kungokhala foti ni munthu wandale. Akuluakulu umene kumakanika kugwira ntchito, munthu akhala mu office, ndiye kuti nkhawa bii. They were failing to breathe. Chingereza they were failing to kuti breathe. Kodi makadeti alibwezera chani? Zona, eh. Ena mpaka oti kufika poti they can't take anymore, ena kumachita kupanga resign kuti yayi, this is too much. So ndi dziko loti linaipa kwambiri, koma pena umadzayang'ana kuti tsono nde utsogoleri umene unalipowo amati chani? Nkhani yathu ya lero, of course tidafika nkhani yathu ya lero, this road imene idafika ku maparastatal, ku boma, ku Capitol Hill. Mpaka kuma embassy? Mpaka kuma embassy. And ma embassy, chifukwa choti nkutali, nkunja kwa dziko, timayiwala zambiri zimene zimachitika mma embassy, koma mma embassy mukuchitika zinthu zosakhala bwino kwambiri. Mumachitika You remember Achilima adapita ku England the other day, a embassy kukanika obwera udzachingamira. Naona ndithu zinthuzi kumapanga. Munthu umakwera basi, the whole vice president. President wa dziko. Kukwera ujeni ma trams. Ma trams. Eh? Kumayenda ndithu vice president, kumayenda atanyamula jekete yake mmanja choncho, kumayenda mma streets moja. So I was like kuti sizimayenera kukhala choncho. Ndi whatever differences you have, be professional. Ndi vice president wa dziko, ali mpresidency. Azikhala ngati asilikali. Azikhala ngati asilikali oti Asilikali amangoyang'ana mbendera. Amangoyang'ana mbendera, pacha iwo amati iwo yawo ndi mbendera. Amangoyang'ana Akuti mbendera. ndikuteteza mbendera, sasankha. Sasankha. Alibe mbali. Amachita zimene adaphunzitsidwa kuti achite. Atangomva kuti zikukhala ngati ndachakwera, Adanyamuka kupita. Ali uyu, uyu akhale abakhala kusanjika konkuno, ife tikuthamangira ku press village. Uyu chabwino, ena chitetezo ali nacho kusanjika, koma watsopano yakubwerayo timpatsenso chitetezo chake. Asadalengeze nkomwe, adangodza kuti amazitsata amene zinthu zimene intelligence. Pezona. So ma embassy, like you have said, Brian, ma embassy there is a lot of rot. Sitikunena kuti kayambe kuchotsa anthu kale, koma ngati kuliso kwina koyang'anako, ndende kuma embassy. Pa Ethiopia pompa papa patuluka. Ethiopia ndi ku Africa kuno, it's one of the biggest embassies ku Malawi, for apart from ndi embassy ya dziko, ndi embassy so like ya ku African Union. Pacha headquarters ili ku Ethiopia ya African Union. So kumachitika zinthu zambiri kumene kuja, kumakhala kwabedwa ndalama mbuyomo. I know. Kwa Addis Ababa. Kwa Addis Ababa, Addis Ababa. Munena kwa Addis Ababa. Kwa Addis Ababa. Kubedwa ndalama amene anthu ndalama kumangoziseweretsa basi, ungokhala ngati kuti zopanda ntchito, ngati kuti zilibe mwino, chimakhala ngati chuma chamasiye choti palibe amene angafunse, palibe umene chingalowere, tiye tizingosolola. Koma sibwino. Sibwino, sibwino. Ndi ayang'aneko kumene. I know kuti kuli anthu ena amene anamangidwapo nkhani za kumeneko zaka zambuyo mu 2015. I remember ndili ku Lilongwe, I covered a lot of issues to do with the road ku Ethiopia. Anamangidwako, I think it matter Doreen Kapanga. Anali a deputy ambassador. Anali a deputy ambassador ndi anzawo enanso, timati achole ngati sindikulakwitsa. So nkhani zimeneja sindikudziwanso kuti zinathira. I think it's another thing kuti kodi nkhani ngati zimeneja zili pati? Komanso ena amakhala zaka nzaka. What comes to my mind is nda Brian Bola. Kuyambira zaka zimene zaka Amangosuntha. Amangokhala, amangokhala kuti dziko lino la anthu 18 million, let's send other people, abwere enawa, abwere, titumize anthu ena. Kuti nkhani yake kodi makhala yotani? Because anthu aja amakhala ndi ma contracts. Kodi wo ndiye kuti enawo amakhala kuti contract kangotha basi, amapangira renew? Ndiye umayang'ana kuti chabwino, mwina yeah, it's good munthu is performing, koma ena ukapanga assess kuti performance yake iti chimene tikupindula ngati dziko kumati, like you're mentioning a ball, I don't know, ali ku Brazil, chimene tinganene kuti Anakhala ambassador kuyambira kalekale. Kalekale, I think ena Sikuti anali kapena ku UN. anything against him. Ayi, ndithu. It's a fact. Adakhala ambassador kuyambira kalekale, maboma onsewa amakhala ambassador. So nkhani ndiyoti kuti performance yake iti. Pena munthu akauti is performing, mwina it's fine, komano kuyang'ana kuti kodi kumene alikoko chimene dziko lino likupindula kwambiri ndi dziko la Brazil. I know Brazil panopa there is a lot happening in terms of agriculture, koma agriculture yake sikupindula kwambiri ndi Malawi, nakupanga ndi maiko ena. No, so, we are just giving an example. Alipo ambiri ena mpaka 15 years. 15, enanso mwina Alipo obwera. 20. Ena mpaka 20. Alipo obwera. Ena ndenda chakuti kuwafunsa kuti ayi, contract yanu yakapanga expire, ena ati kuyankha mwamwano. Kubereka mwana umeneko mpaka ndevu, adakali ku mission. Ayi, sibwino. So tiyeni tiyang'anenso ma embassy. Nkhani yakenso ndionena kuti, so another thing, amati munthu penanso mwina akazolola kwambiri, kungotasa kwambiri, zoti so analembedwa ntchito amayiwala. So ayang'anewo kumene kuti mwina kupita anthu oti dziko lino liyambe kuona ma benefits, kuti Malawi ili ndi embassy ku Brazil, ili ndi embassy ku New York, ili ndi embassy ku London. Kodi phindu lake ndi chani? Kusamakhala Kuti akuti kumakhala mabodza kumeneko. Kwambiri. Akuti amatemana. Ine Brian, let me say Akuti this here. amatemana mma embassy. Let me say this here. Last year, I went to New York. I went Munali to ku New York. Upper Manhattan. No, kulowa. Oh, munali lower, Manhattan. Chabwino. I went ku sindikukamba zoti kakudana ndi munthu. Chabwino. Kunapita ma cabinet ministers angapo iwe kuunga. Okay, ine I went on a sponsorship ya a certain organization ya ku New York. Za climate komweko. change, eh? Za climate change. So kuti akutengana auja. Ayi, sab aboma, ayi. Oh, chabwino. I don't Makufuna I kuti munenere. I should clarify kuti sindinatengedwe ndaboma. Kufika kumene uja. You could see the treatment. Nafika ku the embassy ya Malawi ku New York, it's very close to UN United headquarters. Nations, yeah. I've been there. I've been there. Amwene, kuyang'ana, I wanted to meet anthu oti ali momo, to ma cabinet ministers, kuti ayi, ine I should understand a few things. Nanga sikwabwera ma cabinet ministers, ngati ife atolankhani timafuna ticheza, nakanika kukumana nawo. I'm sorry. Kupita mwamba, serious, kupita mwamba kukhala, amwene, wina kufunsa, "Ndiwe ndani?" "Ah, ndine Alick Ponje, ndimagwira ku Times." "Ah, okay." "Ah, ndimafuna kuti takumana ndawa." Ah, nakhala mwina wanawa, basi ndangotsika, ndatapapa zatani, zavuta. Ndiye kutsika. Makamaka nthawi imeneyo anene kuti ukugwira ku Times, Yeah, yena kukhala ngati wampatuko. Kodi sindimafuna ndikambeza ena nachita kunena kuti, "Ah, ndachaukira kodi?" So Ah, yeah. Kuyemba sekongo? Ah, kodi- Anena uyo? Ati ndachaukira kodi? Ife Kosa amatampa ampatuko. Ayampano kosa amayankhula ngati mocheza, koma you could see kuti, ah, muli ka element koti anthu, the way the viewers, koma we simply speak truth to Ni kwambiri. power. Ah, kwambiri. We simply say things the way they are. Oloboma ilili, tilankhula zona. Tilankhula ndithu. Ehe. Zinthu zikakhala kuti sizikuyenda bwino, Tinena. tinena Tinena. bwino. So tiyeni Malawi akhale okomera tonse. Tisamayang'anane mitundu, tisamayang'anane zipani, tisamayang'anane kuti kodawa m'bale wawo ndi ndani. Ndimaona ngati kuti adziyang'ana kuti wabwerayo ndi Mmalawi. Potential imene ali nayo basi. Wabwerayo pa embassy pakafika munthu, wabwerayo ndi Mmalawi. Imagine what happened ndi zachilima. Sindikunena kuti kaya apange akitabwezere, komano imagine what happened amene anachita Komatu zimene kubwezera akumva bwanji? Kubwezera sikulakwa. Ayi, nkulakwa. Ah, kodi woba ndalama tikhululukire? Yeah, sikubwezera, ameneyo ndi akulandira chilango Oh, chake. akulandira chilango. Komano Wamwano tikhululukire, wamwano akhululukire. Kubwezera iyayi. Munthu ngati anapanga zoti it's unprofessional, iyayi, akuyenera kuti alandire zoyenerera. Zoona, eh. Fa pali zina zoti, like for instance, tukamba za ma embassy, anthu amene timati ma diplomats, you handle munthu woti wachokera kwanu in a diplomatic way. If like diplomacy is about ulemu, kupanga zinthu mwadongosolo. Sanapatsa vice president nthawi imeneyo. Chidachitika nchani? I know kuti mwina nthawi imeneja zinali zovuta kuti wina akhoza kufotokoza, nanga afotokoza kwa ndani? Mwinabe kupita chitsogolo kuti ena atengerepo phunziro, ofuna ena afotokoze kuti zidachitika ndi chani kuti ziyende chonchi. Did the vice president deserve treatment yonse ya munthu wamkulu, munthu oti ali, timati ali mpresidency, munthu oti akuyenera kulandira chitetezo chokwanira, and amene amayenera kupereka chitetezo kodi ndi ndani? So ofunika nkhani izizitu kwambiri tikumazikamba kuti ena atengerepo phunziro. We want to tikonze Malawi. Exactly. Malawi watsopano. Tikuye tikonze Malawi. That's why tikumanenanso kuti amene kaanasakaza chuma cha boma, ena kanalembana ntchito pachibale mosatsata malamulo. I remember ati kuli ena mpaka kumagwiritsa ntchito ma certificate anzawo, ma CV anzawo mbomamo, kupeza ntchito, mwini wake kumangokhala kuti aine uku sizinayende. So zonsezo tizikonze. Sikuti mmene zateremu ndiye kuti tichotse kayana, zidzukulu, zibwenzi za nduna, kaya ma PS, chifukwa takuti machitika zinthu. Kwambiri. Kujeni nthawi ina ku New York muonenako, ena mpaka adapitatu ndi zibwenzi. Ya, bwino bwino kuunga. Eh. Ah, kuunga siku chamango kumakhala ngati koseweretsera ndalama za Can you boma. imagine? And you know New York is a very expensive city, koma anthu amapita meja kumagona mahotelo ataliatali mu New York muja. Kupita munthu ku msonkhano wa United General Assembly kunyamula zibwenzi. Osakaona olo munthu wokupitako, osakapanga attend olo side meeting olo imodzi, Ayi. kuti tsono amapita makatani. So what we are saying, ndi Malawi watsopanoyo, sikuti titenge amene aja ndiye titumizenso wena gulu lomwelo, iyayi. And kuli chinthu chimodzi, there is temptation kuti ngati president akhoza kutenga anthu mmene angafunire kupita nawo kumalo, as long as akupanga justify. So achakwera asamale pamenepo. Kukhala ena oti mwina azifuna ka appeasement kuti ayi, ukuku mwina sisidayende bwanji, mukamapita kunjaku muzititenga. Ifenso zikhala ngati tikutolapo ti Malawi asasamale kwambiri. Panopa Malawi akuyang'ana moposa mmene amayang'anira kale. Iyayi, Amalawi adapenyatu. Iye adapenya kwambiri. Amalawi adapenya. And ma revelations amene akubwerawa azimene zimachitika m'mbuyomo, awawa they should avoid them as much as possible. Koma tayamikire achakwera ndi achilima. Zikuoneka ngati kuti ziyenda. Zikuoneka ngati kuti ziyenda. Ukamaona mmene Chilimbikitso it's too early to go. Komabe hearing him speak pa chiweru, zikuoneka ndithu kuti ziyenda. You know, Brian, kuyankhula kwa president, Tiyambire pamene. Kuyankhula kwa president ndi chinthu chofunika kwambiri. Ndimakamba ndili ndi akankwatira pa wireless kuti Mbuyo mutakhala tikukamba kuti pena mwina ma institutions were failing to tick, ndi anthu amanena kuti yayi, ma institutions omwewo paokha amakanikiranji. Then manena kuti sometimes you just need that presidential push. President uja kungoona seriousness imene ili mwa president kuti munthu uyu chibwana sakutani, sakufuna. I don't think ma institutions angamangokhala. Nanga mmene zimachitikira mbuyo ndi ankolo aja, kungokhala olo mwezi osatira mvula. Mwezi, miyezi. Mpaka anthu kumafunsa kuti kodi ali moyo? Ali kuphiriko. Kuphiriko ali moyo? Ndiye zimafuna kuti mphamvu zichokere kwa president, mphamvu zichokere kwa vice, zizioneka kuti anthuwa ali serious, akuzilankhulanso mwa mphamvu komanso momveka. Look at what Dr. Chakwera has The said. president should be audible, azimveka bwinobwino. Azimveka. Osati kuti president akulankhula ndiye kumakafunsanso translator Ayi. kuti kodi akuti chani? Mwamva? Ayi, samakhale aziyankhula. Authority, there is authority in the words, in a speech. Makhala authority ina yake yoti munthu akayankhula, olo anzathu kandi panopa ngati aChakwera anayankhula zinthu zingapo, ananena kuti Ministry of Justice, I'm directing you kuti ikani m'malo mwake enabling policies and laws kuti kaya anthu amene anaba ndalama za boma abweze. Of course zinazo nzoti malamulo alipo kale. I remember kunachitikapo milandu mbuyo mu, chuma chinayamba kutani, ndalama zinayamba kutengedwa kandi nyumba, koma anena, you could see kuti he is a policy holder at the top, the president. So policy And sakugawa maswiti. Sakugawa. Sakugawa maswiti, yeah. Policy, it can be economic, it can be political, zambiri mbiri zimene akuchita. Amene auzira Minister of Justice panopa nawonso ali ndi ntchito, ani ntchito yoonetsetsa kuti zimene president anena ziyaka, whether ndalama has to be made available kandi ku ACB, kandi kwa Director of Public Prosecutions, kaya kwa anzathu a fiscal police, ziperekedwe, kaya apanga malamulo ena oti athandizire zinthu msangamsanga, oti amatha kuchitika pompopompo, kapanga gazette achite msanga. So you can see kuti the president is championing the change, the reform ya nkhani ka za milandu chanchani. Komano iye ngati politician is not, he's in the background. He's in the background, angopereka direction. Akalankhula president choncho, zimapatsanso nyonga. Zimalimbikitsa. Kuti abwana safuna zachibwana. Exactly. It doesn't mean people have been saying here, president, musama, a president sakumanga munthu. Ayi, president samamanga a munthu. president President samatengera samamanga munthu. munthu. Samatengera munthu koti, koma president amangolimbikitsa kuti zinthu zitheke. Ndiye akuti ndalama zabedwa kwambiri. Kodi ndalama, you see, nthawi ina akanadzakambapo mbuyomu kuti mwina kuyang'ana, amatchula zaka zingapo aChakwera omwewo ku parliament, I remember ili leader of opposition, amatchula mwina kuti 4 trillion kwacha kuti zabedwa ka Kodi mzaka saChakwera zochepa. omwewo amene ankanena kuti prince of thieves? Pachankatchula Mutharika kuti prince of thieves and ankayikamba. Komano chimene anthu sitimamvetsa mwina nthawi imeneja chinali choti kodi anthu waizizi akuzitenga kuti, zoti ndalama zikubedwa? Akuluakulu, ndalama zoti zimabedwa ku Malawi kuno, it was just a matter of kuti wina ayang'ane. That's why ndimana kuti leadership ola president tinene kuti samadziwa pa nkhani za ma contracts. AMutharika. AMutharika samadziwa zoti ndalama zikubedwa. Akuoneka kuti he was sleeping on the job. Was he an absent president? Think he Amakhala ndithu mu office muja, kumayang'ana ma documents, kumayang'ana ma reports, 'cause ine imene madziwira president amalandira ma reports is supposed to get my, I don't know kuti aChakwera kupanga organize. Chifukwa chake tinkanena kuti mmene tinkanena, tinkaoneka ngati amisala. Tinkanena kuti president azikhala ndi stamina. Exactly. Azikhala ndi stamina. Azitha kutuluka, kuyenda, kuyenda. Kuona kuti kodi dziko lili bwanji, usangodzibi kungobindikira kucheni ku chinyumba icha in the high walls basi, umaona ngati everything ends there. Sometimes you have a clear picture of mmene zinthu zili, kungoyenda mtown muchaone misewu imene ilili. So Kodi munthu president kutuluka ku wayawaya, kaya mu Area 4 muja, kaya mu Mtandire muja, munthu akupanga chipongwe? Akupanga chipongwe kumalawi kuno kuyambira pati? Koma a president apita aja adalika ndi mantha odabwitsa, kaya chiyani, sikudziwa. Koma ine I don't think the man, he was just indifferent. He wasn't in touch with reality. Ana ine maganizo manga, I think he didn't care much about Malawi. Kuti anali ndi chidwi choti katukule dziko kapena kuti is in charge. I think zina amangoti bola ine ndili pa mpando. Nanga imagine the issues which are coming out is just akuchita kubwera panopa akunena kuti ya ine za cement ziyasizi kundikhudza. Tinayikamba kwambiri pa Imagine. dzulo. Tinayikamba kwambiri dzulo. Komano Tisayibwereze. Ah. Tayikamba kwambiri. Ndizomvetsa chisoni. Ndizomvetsa chisoni. Ndiye ngati samadziwa, ndiye kuti amadziwa ndani? Ndiye nkhaniso ndoda kuti ndiye ndi zinthu zingati zimene samadziwa? So who was ruling this country? Who was in charge? Kodi amene amapanga ma decisions ndi Komanso ndani? nkhani ina imene mwina tiyenera kuyiunika njoti kodi. Press statement imeneyi yachokera ku, akuti kuti dzina la nyumbayo Villa chani ku Mangochi. Pakuti something like Villa chanchani. Amakhala nyumba zakuluakulu zimakhala mayina. Kodi alembadi ndiwowa sayikananso press statement iyi? Ine ndimaona ngati tingopita konko akatilankhule. No, there is another element on a serious note yoti press statement major, whether it's coming from him nga whatever has happened, koma sikuwa it does not exonerate him, sikupangitsa kuti, does not get him off the hook, sikutanthauza kuti wo Kuti nkhani yatha? Kuti nkhani yatha, iyayi. In fact, manager, it can also be used ngati umboni ndithu bwinobwino. So anzathu a police, I know a fiscal police kandi ACB akugwira ntchito, timvapo mpano akafusa mafusa. Koma nkhani mukuimba ndani nayo mwayimba kuti kodi press statement imeneyi tikhulupirire, sayikananso pamawa kuti sindalembe ndine? Ayi. Njawo? Iyi ndikukhulupirira kuti sayikana. Ndiyawo? Kuti ndiyawo. Nanga si olo amene anatulutsa statement kuti nayankhula nawo, anavomera kuti ah, zoonadi nda president. Koma it's interesting kuti nanga si zimene zidakambidwa kuti yayi, kuyitanitsa katundu tax free, duty free ndi ma privilege a president. Paja ananena nda angeme kalirana anzanga kalirana kuti amayankhula president, so Ndanzanu, ya, nanga sindatola nkhani anzathu. Chabwino. So nkhani yake ndiyoti tsono mmene amayankhula akaliraniwo, analoti amayankhula za mutu mwawo, sanatumidwe ndi a president. Ndingati sanatumidwe ndi a president, ndi zingati zimene adayankhulanso osatumidwa ndi a president? Komanso what was happening ndi a president amati akaziona samatengereza zoti amanena iyayi, sindimawerenga nyuzi, ndilibe nazo. No, it's not true. I've been to State House, Kamuzu Palace, kulongwe kambirimbiri, kumakhalako newspaper. I don't think news amangowerenga a president, samawerenga news. Nthawi imeneyi amawerenga news. So samaona kuti kwakambidwa izizi mdzina lawo, ndiye nthawi imeneyi samapangiratu refute. Chifukwa chani? Like za cement, tinene kuti za cement zote ena ayankha kuti ndi privilege ya Nkhani ya president. Simenti Tisiye. idakambidwa pa Nsanja. Tanena kale, idakambidwa pa Nsanja. Achilima adachita mpaka kuchita wave mapepala. Pa Nsanja padakambidwa zambiri, including za Joyce Banda. Adamva, adayankhanso. Adakayankha za Joyce Banda. Akadafunanso ya simenti akadayankha. Akanatha olo kuyankha. Akadayitana Mukhito ndi Achisalewo kuti kodi ndikumva za simenti zakhala bwanji? Koma Brian, at the end of the day, cement zikuoneka kuti adalowa mwachinyengo. Ndalama zimene zimayenera kupita ku thumba la Amalawi, ine ndima ndalama za Amalawi zoti sizidaperekedwe, ziperekedwe. Amene adayitanitsa simenti wa 5 billion kwacha, kanda Mutharika kanda ndani, sanakhome msonkho, anagwiritsa ntchito malamulo oti si awo, ma privileges oti sawo. Ngati zili zoona, ndalamazo ziperekedwe. Ndikhulupirira kuti milandu ngati imeneyo ndiyoti itithandiza kuti zinthu ziyende msangamsanga. So ndalama ziperekedwe fa dziko lino likufunika ndalamaso kuti liyende. Anthu akumakamba iyayi, ye chitukuko pali zina sizidayambe. Ndimafuna tiyang'ane the role of oversight bodies pamene ndalama zimenezi zimabedwa olo kusakazidwa. Parliament was there. We didn't hear any word from parliament apart from kuti Achakwera amalankhula, koma kuti nthawi imeneyo as a leader of opposition samatenga serious. Amangoti amangoti zadale, kutsutsa zadale. Kumeneko. Koma Achakwera adakhala akunena kuti he is a prince of thieves, ndipo mukumbukira mpaka adanena kuti iyayi, muchite withdraw, idali nkhani imeneyi. Koma tsopano how did we get here? Kumalawi kuno zikuoneka kuti anthu ambiri amene kanda adindo amene amakhala ndi mphamvu zoti akhoza kupanga act, ena samachita. So they are employed, they are paid to do their job, ena sama, ena acha. Of course tafotokoza kuti pena imakhala kuti mwina ndi environment, koma kula anzathu, like you've mentioned, aphungu oti amakhala ndi mphamvu zina zake. Aphungu m'midzimu timaona ndithu pakuchitika mwina chituko ngati chogwiritsa kandi CDF icha sizikuyenda, amapanga, amayankhula pompopompo, condemning pompopompo. Koma izizi tinene kuti samazidziwa? Ine ndiona ngati kuti they are accomplices in a way. Ma members of parliament, first of all, amalandira ma report. Report imene ili yofunika kwambiri ndi ya Auditor General. Auditor General, Brian, I can challenge you here, sikudzapezeka Auditor General's report or imodzi yoti mulibe ma issues. Makoti there are a lot of issues yoti ndalama, in fact kumakhala ma recommendations. Ma auditors ndi anthu oti samangopanga audit kuti ndalama izi sizinalongosola. Amachita kumatchulano anthu mayina kuti awawa zikuoneka kuti amapanga connive ndi awa, anaba ndalama za boma, and if necessary they should be prosecuted. So zimapezeka kuti mwina aphungu kuti akhoza kupanga direct ma report aja apite ku ma relevant institutions, sizimayenda. Koma I understand aphungu athu, Brian, aphungu athu in a way nawonso kukhangati kuti zachinyengoti ndi gawo lawo. Why am I saying this? Mwatero? Why am I saying this? Aphungu athu, we have had issues zimapezeka. I remember mbuyo mukunali nkhani yokhudza Northern Region Water Board, kuti contract ina yake sizinayende bwino, contract yoti maina kukhala ka ya $10 million. Zidapezeka kuti atayipanga poyamba, kenaka kachiwiri akudzanena kuti ayi, contract manager, tinaphonya ujeni ene ake a contractor yati tinaphonya element ina yake, simaina kukhala $10 million, ndi $14 million. Contract yoti yaperekedwa kale, kumakayisuntha itaperekedwa kale. So I was like, okay, contract imene maperekedwa inali ya $10 million, anthu mwasaina $10 million, kenaka afterwards ati tinaphonya something. It was clear kuti zinthu sizinatsatidwe, malamulo samalola zimenezo. Zingavute bwanji kamupanga invoke certain regulations, koma zimachita kuonekeratu kuti ngati mungapereke mpata umeneyo kuti anthu contract akayiona akhoza umayisa anthu anu afterwards kumaonjezera ndalama, then ndalama zizingopita, ndalama zaboma. It's discretionary, panokha mukhoza kuona kuti sizinakhale bwino. Aphungu, what happened, anapanga, anayamba ndi moto kwambiri nkhani imeneyi, anakhala nayo serious kwambiri. They were all over, kuyitanitsa akuluakulu acha ku parliament kucha. Ife following ndithu zinthu zija. You know what happened afterwards? Anayipanga invite, inali project, I think, ya madzi ku Mzimba, Mzimba Water Project. Anayita anatu, anapita kumene kucha, anakayenderayendera, anapatsa zima allowance zambirimbiri. Then afterwards nkhani inatha. Kubwera kumene ukaphungu kuti kusintha masiteri, yeah, atifotokozera. Kodi parliament itu ikati ikukwanza thuku, parliament ikati ikufinye, wina ati adakomoka. Kodi munaona kuti video? Naona ndithu video. Ku Kenya? Kodi ndi kukenya? Ku Kenya, eh. Munthu ndalama sizinaende bwino, khangati za contract zomwezi, amwene amafunsa Ku mafunso. komiti ya parliament, munthu kumfunsa mafunso mpaka ukomoka. So that's where you see kuti anzathu ali serious kwambiri. kuti when it comes to their oversight roles, parliament yomweyi kwakhala kukuonongedwa zinthu zambirimbiri zaboma, nkhalango zaboma. Koma anyamata aja poti ali ndi ndalama, amangowayitanitsa aphungu aja, apatsa zima allowance za ndi nkhani yake yosadziwika bwino. Vuto linanso, ngati mbomamu munthu akalakwitsa amamuchita transfer, kaya ndi DC. It's another thing. Basi ungochita. Kodi ngati waba, kungoyerekeza waba kuNkhotakota, ndiye mukuntumiza kuNsanje, kwina kodi kusakaba. kuNsanje kusakabanso? Kapena kuNsanje zikaba nkopanda ntchito. So zikukhala ngati ndi vuto lalikulu kwambiri. Anzathu a parliament akhale serious, asango komedwa akangowapatsa ma allowance. Pa ma allowance, anzathu aphungu aja ndi iyayi, pa nkhani ya ma allowance pokhapo. Amakonda kwambiri. Ndi aChakwera kunena kuti za ma allowance tiziunikenso. Aziunike ndithu, makamaka from ma allowances what they don't deserve. Aphungu amalandira ma allowance, kuli sitting allowance imene amalandira akakhala ku parliament, then kuli ma allowances ena, which is fine, zimenezo ndi ma conditions. Kodi mma parastatal mu anthu amalandiratu double double? Akuti anthu amalandira mpaka anthu umakapanga ma board meeting, board yoti they have a boardroom mutu bwinobwino ku office kwawo, kwa board meeting ena ati mpaka kukapangira kunyanja, ena zomvera kuti mpaka kunja, kuti yayi. Ayi, board meeting ukapanga uje ku Trinidad. Trinidad and Tobago. Ah, koma let's hope kuti ndi nkhamba kamwa chabe, koma Board meeting ukapangira Panama, ayi, sibwino. Sibwino, koma tiye tisamale Komanso pa ndalama. mwezi ukatalika ndi 31. Koma anthu amasaina 48 days. 48 Kuti days. ndiye kuti mwezi wonse munakhala kuma meeting. Nde olo ma meeting, nde olo 48 days, mwezi wanje okhani masiku 48. Zikuoneka ngoti kuti padangokhala no ngati phwando. Ndali ngati zinali ngati ndalama za Malawi, zinali ngati ndalama za masiye zopanda mwini wake, kuti aliyense akhoza kungolowapo kuona kuti koda apapa zilipo zingati, achotsepo. So zimenezo zikuyenera kuti zikonzedwe, and zikonzedwe msangamsanga. Dziko lino kukonza kwaketu, ine ndikuona ngati kuti pali kwina kwa straightforward. Ena amene akumangidwawo, fine and good. Kuli ena oti akuyenera kuti angosuthidwamo, foti there is due diligence is part of your responsibilities. Iweyo ngati Responsibility yanda? A munthu. Due diligence, kuti ngati CEO umanena kuti uonetsetse fa ndalama, let's say zasakazidwa, koma iweyo ka sunatenge gawo, koma amanena be kuti watenga gawo foti sunagwire ntchito yako kupanga protect ndalama zija. That's right. So kuli anthu ena akuti they didn't perform their duties diligently kuti ndalama zitetezedwe. Amati mukakhala pa institution, pali zinthu zina ngati kuli ma conditions ena anakhazikitsidwa, it should be 2010 if not mbuyo moti, andrama zaboma, kuti controlling officer akuyenera kuti ayesese mmene angathere kuti ndalama zonse zimene zili in his custody. Zitetezedwe and should be accounted for, and it includes even zolandira. Olo ndalama zoti mwalandiraniyo muli nazo, pakuyenera pakhale documentation kuti ena akamadzafunsa afterwards kuti zinayenda bwanji, adzaone kuti zinayambira apa, because mukhoza kulandira ndalama zija, simulemba kuti talandira. Okay, mukakanika kulemba ndalama zija, what will happen is that ndalama zija zikadzatuluka, padzakhalanso povuta kuti munalandiradi ndalama izi. So it has to start with revenue and expenditure. So anzathu ma institutions mambiri zolandira samanena, samalemba kuti aonese bwinobwino kuti talandira izi. Nanga sizina zimakhala zoti mwina kulandira kandi ngati anzathu ma utility bodies, mwina ndi ma bills amadzi, angozidziwa okha konko, aona amene angalowetsere, kenaka basi, ndalama ziyazigwiritsa, zizituluka, ino osadziwa zoti kunalowa ndalama izi. So tikamakamba due diligence, iyambe even with the ma records olandira ndalama. Nthawi ndi imene yachita njiru, koma tinene kunena kuti Malawians deserve better. Zimene zimalakwika ndi boma la DPP awa apitawa, titengere phunziro. Takhala tikunena kuti maiko anzathu ngati pa Tanzania, Zambia, pakuchitikatu zinthu and they are doing it ndi ndalama zawo. Mozambique pompapa kumati, ah, koma akuluakulu ife bwanji kuyang'ana ulo mapoti awo? Akuti pakilimani pa pakilimani. Kuyang'ana mapoti awo kuti anthu ali serious ah. Ndalama zingobwera mwene anthu akayitanitsa. Nyumba, mafulati okhala wanthu mpaka 12 floor. Ndizotheka ndithu. So imagine ife ndalama zimene tikukambazi kuti zimasakaziwa zikanakhala zikugwira ntchito ka yomanga misewu, kanzathu a housing kukhala ndi nyumba zokwanira, magetsi kumakhala kumapanga generate magetsi okwanira. By the way, anzathu samagetsi, I think kandi mawa tikakhala ndi mpata tikambaso. Kuti sizinathe. Ayi, kutufa tilowere ku EGENCO. Oh. Ku EGENCO nakonso tikulandira zina ndi zina Ah, zoti msatero. tingokambako ziwiri zitatu, ma contracts ena. Ine nimaona ngati kumene kucha Ayi ndithu. Yakatatu mvula. Ya, ikuperekedwa ma contract, zinthu zoti ali nazo, ungofuna kuti ena adyepo ndalama. Kumapereka ma contract ama dredger kuti ena kaya akakumbe matama katani, zinthu zoti a EGENCO ali nazo, kupereka kwa ena zotinso za EGENCOzo it's more advanced than zinazo. Koma ndi nkhani yoti Tiyikamba mawa. Tiyikamba mawa. Mawa tiyambira kumene. Tiyambira kumene, koma Tiyambira ku EGENCO mawa. Tiyambira ku EGENCO. Koma Chaura akatisunga ndi moyo. Kwambiri, akatisunga ndi moyo. Tikambako kumeneko bwinobwino. Nkhani yake sikuti yodana ndi munthu, koma tinguwunikira kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika. Ine ndimanena kuti titati tizigwiritse ntchito ndalama zimene, chifukwa this country ili ndi ma resources ambiri ndithu. Ndithudi tikhoza, we can transform this country titakhala kuti tikusamala bwinobwino kuyika ndalama pamene zikuyenera kukhala, komanso osajomphajompha ndalama, chifukwa chimene chinachuluka ndi kujomphajompha. Dyera la mtundu wanji la ndalama Yala kutero? Mtundu wanji losasamalanso kuti Chifukwa nthawi zino ukatapa ukhoza kunena kuti ayi, koma ndatapa zokwanira. Ndachitako mbali yanga. Koma kutapa Kubwereranso mawa. Can you imagine? Imagine zimachitika ngati ndi fuel zija, kukathira lero Mawa sokathire? Osatinso mawa, ukuthira mamawa, masana, madzulo. Kuti lomwelo? Inu simaona ma data aja, so Ndimaona ngati amasosa kaye. Ayi. Samasosa. Samasosa. Anyamata aya. So chachikulu kwambiri nchonena kuti pamene Achakwera ndi Achilima akukonzanso zinthu, which is very important, ndalama zimene zinabedwa zija, Amalawi amene anabaja abweze. In fact, penanso poyambira, nthawi zambiri makunda kunena iyayi, mboma sitinapezemo kanthu. Iyayi, Achilima kandi Achakwera kasanapezemo kanthu, kanapeza kanthu, ngati anapezamo kanthu, zinazo zoti abweze anthu aja, zonjezere pamene anapeza. Apeza zina ndi zimene anabazo, tikangotenga. Abweze ndi Tikangotenga. Fa ndalama. Ndi ndalama ndithu. Akatenge Kaya ndalama manyumbawo ndi ndalama. Akagulitse. So zonse zimene nangati pali umboni, zonse zayenda bwinobwino, has gone through the legal system bwinobwino, zibwezedwe ndalama zimene za Malawi akuzifuna. Tikufuna moyo usinthe, zipita patsogolo zinthu. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tinabwera nazo. Ndikuyamikeni kwambiri inu Bambo Ponje. You are very passionate about this country and zimaoneka mukamalankhula Thank you, thank you you. mean well. Thank you. And we all mean well. And we just want a better country for ourselves, our children. Ifenso tikadzapita, zidzukulu zathu zidzanena kuti adatisira dziko labwino. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikatere ndiye kuti tafikanso kumapeto kwa programu yathu ya lero pa Mande pa 27 July. Masiku akufulumira. Akupita. Ali pa 27 pa. Mwezi wa 7. Posachedwa pa mwezi wa 8. Christmas tija. Chaka Posachedwa. chikutha ndithu. Tija Christmas posachedwa. Masikalekale tija Christmas. Ndiposachedwa ndithu, koma nanga sikwachitika zinthu zambiri. Zoona. Chisankho, milandu ku khoti, Iyi ndipo zambirimbiri. Ndipo milandu ijaso ndiye idakhalanso. Kwambiri. Koma at the end of the day, zinthu sizinatheka basi. Kwambiri. Chilungamo chidayenda. Ndi dziko tili nalo likuliso bata ndi mtendere pano. Ndipo dziko kumachita kukhanga zikhoza kutheka. Zinthu zikumasuka ndithu. Zikhoza kutheka. Zikumasuka ndithu, olimbikira ntchito iyayi zawo ziziyenda bwino. Zoona. Ofuna kuba azimangidwa, nkhani yake ndi imeneyo. Tibwere pano mawa, Chauta akatisunga ndi moyo. Koma atisunga. Atisunga Ntchito ndithu. njambiri. Tili nayo ntchito. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe nthawi ino, and goodbye.